Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ January ha pa 25 nyi, shinˉ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 21, Yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-oˆ. Teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ kawˆ k'o, ဂိုဏ်းဂဏ denomination, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 47,000 awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, 50,000 awˬ kaˍ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ le, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ chaw, awˬ liˇ maˇ shuˍ daꞈ leh a shu yawˇ hk'aw yawˇ huˉ yeˬ leh te k'ai chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. K'o Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, chi teˇ hkui hk'a shuˍ-ehˍ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ shuˍ leh chi ma ma hpehꞈ k'ai ve chi ve htaꞈ, a maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ ve aꞈ kehˉ, chi ma ma cawˬ-a ve chi maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi maˇ hpehꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ denomination tehꞈ k'oˆ ve, ဂိုဏ်းဂဏ tehꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ, iˉ kaˆ hpehꞈ ve awˬ moˍ, ha hpu awˬ moˍ k'oˆ ve, naˉ caˍ buˉ awˬ moˍ, Anglican awˬ moˍ, chi hk'e ve a k'oˆ chehˇ, awˬ moˍ lonˉ a k'oˆ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ teˇ moˍ a k'oˆ meh, chi hk'e maˇ jaˇ ve cawˬ-a ve chi, teˇ moˍ leh teˇ moˍ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve maˇ hpehꞈ leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ-a ve a pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 10 yaꞈ suhˆ, 19 yaꞈ suhˆ hk'e ve awˬ yanˇ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te taˍ ve le. Missionary teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo peu leh mission g'aˇ hteꞈ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ ti veh daꞈ ve teˇ hpaˍ, yawˬ ehˉ veh daꞈ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve. Chi pa taw, oˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw maˇ cawˇ k'oˆ leh, 1910 hk'awꞈ htaˇ, missionary saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve conference le chaw moˍ lonˉ hpawnˬ daꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ Scotland mvuhˇmiˬ Edinburgh venˇ awˬ hk'aw lo te taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ leh teˇ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi maˇ hpehꞈ cawˇ k'oˆ leh mawˬ daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te taˍ ve hk'aw lo, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh 1948 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ WCC k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve awˬ moˍ lonˉ cawˬ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a meh. Oˇ ve htaꞈ te yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a te laˬ ve awˬ hk'aw lo, 1962 hk'awꞈ leh 1965 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ htaˇ, Second Vatican Council tehꞈ k'oˆ ve cawˬ buˉ, ngaˬ hui ve cawˬ buˉ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te chehˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ leh bon lawˬ ve, teˇ geh jehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ te laˬ ve chi, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve cawˬ buˉ leh Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ te leh bon lawˬ ve kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi hk'e teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ taˉ ve htaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ maˇ heˆ k'o teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yawˇ hui hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve le. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. The one le, teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ bon lawˬ ve. Awˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve htaꞈ miˬguiˬ yaˇ hui yonˍ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi bon lawˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Bon lawˬ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 3 leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi a sho-eˬ htaˇ kaꞈ tanˬ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 3 leh 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, aˉ caˆ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ ve hk'e cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te-o. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ tuˬ yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ to teˇ to tiˉ cawˬ leh Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. One body, one spirit k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ, yonˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ, G'uiˬsha kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui k'awꞈ te yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Te tawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Cawˬ haˍ ve, cawˬ haˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ yehˇ k'ai tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ maˇ heˆ k'o teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3:11 teh taˍ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ yoˬ. Chi pa taw denomination tehꞈ k'oˆ ve, awˬ kaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ, iˉ kaˆ hpehꞈ ve awˬ moˍ, Awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ ve awˬ moˍ awˬ hk'oˆ te-a ve maˇ heˆ. Chi ve yonˍ hk'aˇ oˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'oˆ te-a ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi ve chaw ceuˬ oˇ ve chaw ceuˬ, chi ve mvuhˇmiˬ oˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo te-a ve kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve haˉ pui teˇ maˬ awˬ hk'oˆ ceh tiˉ teh taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ kaˬ tiˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te k'ai g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oꞈ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ hpeh tsuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve chi aˉ caˆ hkeh hk'a shuˍ hpeh tsuhꞈ taˍ ve ce. Chi pa taw biˇ la tuˬ awˬ pon kaꞈ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Maˇ hpaˆ tawˆ-e tuˬ awˬ pon, maˇ paˆ tawˆ-e tuˬ awˬ pon, hpeh tsuhꞈ laˇ ve chi kaꞈ aˉ caˆ hkeh chi kaꞈ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Haꞈ pehnˇ ve aˉ caˆ hkeh te leh hpeh tsuhꞈ daꞈ htaˇ, maˇ hpaˆ tawˆ-e, maˇ paˆ tawˆ-e, pehˉ li hkaꞈ li maˇ k'ai, ngaˬ hui yeˬ g'a tuˬ ve haꞈ pehnˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ g'a cawˬ tuˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, nuˇ nehˬ ve leh yeunˇ hkanˍ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai-o k'oˆ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taꞈ. Ngaˬ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ uiˍ jaˇ, ngaˬ ve awˬ moˍ cawˇ ve, ngaˬ ve awˬ moˍ ga laˇ paˍ awˬ moˍ hehnˇ jaˇ ve k'oˆ leh nyi ma dawˇ uiˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Yeunˇ hkanˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ, g'aˇ i ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh g'a cawˬ ve, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te hpaˆ ve awˬ ceuˬ chi nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve hpehꞈ ve pa taw, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hpu shi pa taw, awˬ moˍ tsuhꞈ pa taw, awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh g'aˇ i g'aˇ nuˇ ve chaw, maˇ shiˍ maˇ na g'a ve chaw htaꞈ kaꞈ laꞈ sheh g'awˬ sheh piˇ leh teˇ geh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ le, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ maˇ uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui pehˬ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve leh teˇ liˇ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ ve shuˍ daꞈ ve, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yonˍ ve teˇ ceuˬ chi naˍ baꞈ teˇ yoˬ le. Yonˍ ve lehˬ naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve. Yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yeˇ maˇ cawˬ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, hk'e ceh ceh a yeˇ maˇ g'aꞈ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e, g'aˇ i g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ daꞈ maˇ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ la maˇ g'a ve pa taw, pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve, teˇ geh bon lawˬ g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, te hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ shuˍ daꞈ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo pawˇ daꞈ leh teˇ geh te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ shuˍ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ chehˇ ve denomination tehꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ nyiˇ moˍ cawˬ le k'oˆ ve chi ve aꞈ kehˉ, hk'aˬ ve teˇ moˍ hk'aw chehˇ a ve le k'oˆ ve kaꞈ na tuˬ maˇ loˍ. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ laˇ? Hk'aˬ teˇ moˍ ciˉ haꞈ puiˉ a le? Hk'aˬ teˇ moˍ haꞈ pehnˇ ve uiˍ le? Chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve awˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve uiˍ ve k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ ve pa taw, hk'aˬ teˇ moˍ haꞈ pehnˇ ve uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh a laˇ k'o lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ tiˉ hpehꞈ ve, chaw maˇ jaˇ-e ve, maˇ heˆ k'o uniform hpehꞈ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Aˬ htoꞈ ma ve le, unity k'oˆ ve, diversity is unity hpehꞈ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ ve aꞈ pa taw, awˬ g'aˇ uiˍ ve chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ taˇ fuiˍ daꞈ taˇ pehˍ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ leh haꞈ pehnˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ leh, nawˬ yehˬ kanˉ nawˬ te ve, ngaˬ yehˬ kanˉ ngaˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yehˬ kaꞈ ngaˬ yehˬ kaꞈ hk'aˆ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve, hk'aˆ awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ ve yehˬ kanˉ nawˬ hk'a dehꞈ te hk'e ngaˬ ve yehˬ kanˉ ngaˬ hk'a dehꞈ te leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˆ awˬ meh cawˬ la ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai chehˇ ve htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi shu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'eun oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ to k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ daꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve pa taw, maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi awˬ nyi-a k'o, oˇ teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ hpehꞈ ve law mehˍ. Awˬ moˍ laiˉ moˍ cawˬ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ, teˇ geh tiˉ hpoˆ chehˇ ve law, haꞈ pehnˇ ve te leh hpeh tsuhꞈ ve law k'oˆ shu g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ moˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve pa taw, teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh kaꞈ maˇ peuˬ taˍ. Teˇ haˉ maˇ g'a gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve yaꞈ nyi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve k'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tanˇ ve luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, k'oˆ la yaw la maˍ la sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw nawˬ yehˇ yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi heh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'e le. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peuˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tcuh laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la hpehꞈ tuˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˍ poꞈ a pi teˇ hpaˍ aˉ hk'aw g'a chehˇ a ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, toˇ gaˬ yi gaˬ k'ai gaˬ la gaˬ ve k'o, aˍ poꞈ a pi htaꞈ tanˬ leh awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˆ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve chehˇ ha cawˬ shaˍ ve, yaꞈ nyi teˇ nyi ve co ha awˬ g'aˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ hui gaˬ, venˇbaˆ dawˇ ha tuˬ ngaˬ k'awꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. Yeˍsuˆ ve bon pa taw ngaˬ hpuˇ la peuˬ, yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tcuh hpuˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ laˇ shiˍ peuˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn haꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh htaꞈ, yawˇ suh htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, yawˇ ve awˬ bon, yawˇ ve bon ngaˬ hui k'oˆ maˇ jaˇ tehꞈ jaˇ tehꞈ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve maˇ hk'awꞈ mehˆ k'ai chehˇ ve, oˇ htaˇ k'awꞈ ve nyi ma ngaˬ hk'aw cawˬ ve, oˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ k'awꞈ shiˍ, laˇ ngaˬ chi beuꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ laˇ shiˍ shiˍ peuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn haꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh htaꞈ, yawˇ suh htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, yawˇ ve awˬ bon, yawˇ ve bon ngaˬ hui hk'oˆ maˇ jaˇ tehꞈ jaˇ tehꞈ. Awˬ ceˬ hpehꞈ htawˇ, chi beuꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve, ngaˬ mehˍ tuˬ htawˇ, chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ peuˬ ve, ngaˬ suh chehˇ htawˇ, chi beuꞈ k'awꞈ daꞈ laˇ peuˬ ve, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ g'a shiˍ peuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn haꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh htaꞈ, yawˇ suh htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, yawˇ ve awˬ bon, yawˇ ve bon ngaˬ hui hk'oˆ maˇ jaˇ tehꞈ